Hugot nga ipatuman sa mga sinihan ang minimum public health standards bato COVID-19, labi na nga plano na nga mag-resume ang operasyon sa mga sinima sa mga dagkong mall sa syudad sa Davao. Matod ni Dr. Michelle Schlosser, ang spokesperson sa Davao City COVID-19 Task Force sa interview sa City on Radio, nga ilawom sa Interagency Task Force kun IATF resolution nga ginasunod sa local government unit kun LGU, mamahimo na nga mag-operate ang mga sinihan ilawom sa COVID-19 Alert Level 2 asa nabutang karon ang dakbayan. Under IATF resolutions kasi sir na gina-follow nato diri sa Davao, which is katong gi-release nila November 11. Under alert level 2 sir, pwede naggid ang cinemas, no? As long as they will follow the minimum public health standards. Giklaro sa health official nga bisan og gitugot ang sinihan ilawom sa alert level 2, kinahanglang istriktong masunod ang 50% nga capacity sa venue, diin kini nakalatid usab sa guidelines sa Department of Trade and Industry kun DTI. Pipila ka mga malls sa syudad sa Davao ang nagpahibalo nga sa December 1, 2021 subling ma-enjoy sa publiko ang sinihan nga nasirado labi na pagsugod sa pandemya. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arumen.